Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade hateten, rejistu prediál seidauk hahú, tanba sertidaun títulu na'in ba rai seidauk iha. Durante ne'e, disputa kona-ba rai entre komunidade sai preokupasaun públiku, tanba estatutu rai la klaru. Tanba regra atu sai na'in ba rai husi Terras no Propriedade ne'ebé hanaran rejistu prediál seidauk implementa. Tuir Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade hateten, daudaun ne'e tékniku sira halo ona reidentifikasaun no levantamentu ba rai iha munisípiu sira, molok fó sertidaun títulu ba rai hodi halo rejistu prediál. Rejistu prediál ne'e kuandu Terras Propriedade hasai ona sertidaun de títulu ba ema, mak sira foin lori ba rejistu iha ne'ebá. Tanba se sertidaun de rejistu seidauk iha, se sertifikadu de títulu seidauk iha, ne'e ema seidauk bele ba rejistu. Sertidaun de títulu ba na'in ba rai, ne'ebé ida lori ba tau iha ne'ebá, ida ba sira, ida ami arkivu. Nah, ne'ebé sira lori sira-nia sertidaun títulu ba rai ne'e, ema ida lori ba rejistu iha, rejistu prediál ne'e. Katak sira-nia rai ne'e rejistu ona iha ne'ebá. Kuandu ona, kuandu be, agora ne'e ami implementa, bá sukat ona, bá sukat reidentifika ona, hotu ona, la iha problema, hasai ona dokumentus be hanesan omologasaun ne'e, suluk Indonézia ne'e, SKHK ne'e, ministru asina ona, prontu, mai tékniku sira prodús ona sertidaun de títulu ne'e ona. Ho sertidaun de títulu ne'e mak komunidade sira simu ne'e rua, ida sira bá, ida bá lori ba rejistu iha ne'ebá, ida orsida ami haruka ba rejistu iha rejistu notariadu, ne'e mak dehan rejistu prediál ne'e, ida hela ho sira, ida ami arkivu. Antes ne'e mós, Ministru Justisa Sérgio Hornai husu Terras no Propriedade atu toma responsabilidade hodi haree kona-ba problema disputa rai iha rai-laran. Ekipa kobertura, GMN.